Kua roa rātou e īnoi ana, ā, nō ngā rangi whakatā nei i tutuki ai i a Tāne Rore ngā īnoi a te kapa haka o Tūtara Kauika ki Rangataua kia tae ā-tinana rātou ki te whakataetae Te Matatini. Ākuanei ka kōrero māua ko tētahi o ngā māngai o taua kapa engari tuatahi anei rā te pūrongo a Anzac Pikia mō te whakataetae kapa haka ā-rohe ā Mātaatua i tū i ngā rangi whakatā nei. Kāore he hē i a Ōpōtiki Mai Tawhiti rātou i whakaihuwaka i ngā whakataetae. I tutuki katoa ngā mahi i wawatatia ai, ā, ko te mea nui i hari mai, ā, i haere mai a Ōpōtiki Mai Tawhiti hei kanohi mō Te Whakatōhea. I Te Whānau-a-Apanui te mauri tino ora kia riro i te tūranga tuarua. Ko tā mātou tū, mō ake tonu atu, ka tū mō tā mātou iwi a Te Whānau-a-Apanui. Ā, i tangohia e Ruatāhuna Kākahu Mauku te taumata tuatoru. Te mea nui ā, tae rawa atu ki runga i te paparewa ā, whakaharuru i a mātou te, te umu pokapoka atu i te papa ririra. Ka whea nei ngā tau a Tūtarakauika ki Rangataua e pātōtō ana i te kuaha i tēnei tau i tūwhera te tatau ki a rātou, te kapa tuawhā i uru ki te whiringa toa. Ngā moemoeā a mātou kua tutuki i te rā nei, koia te pae tawhiti i tēnei ahi kua whāia, kua tata mai. Ā, kei ngā rangi tonu ngā whakaaro katoa o tēnei kapa. Koia rā ngā kapa o Mātaatua rohe e haere ana ki Te Matatini ā tērā tau. Anzac Pikia, Te Karere. Inā te kōrero i roto i taua pūrongo rā, kei te rangi tūhāhā tonu ngā whakaaro o Tūtara Kauika, he maha hoki ngā tau i whakamātautau ai rātou ki te whakatōmene i te ara ki Te Matatini auare ake, engari inaianei ka whakatōmene rātou i taua ara rā. Kia tahuri ake tātou ki tētahi o ngā māngai o te rōpū, ki a Awanuiārangi Black, tēnā koe e hoa, pai tēnā tīhāte! Oh, kāre he tīhāte i tua atu i tēnei, tēnei rangi, e hoa. He tohu o tō whakaaro nui ki tō rōpū. E hia ngā tau a Tūtara Kauika e tatari ana kia puta te ihu i te whakataetae ā-rohe a Mātaatua, e hoa? I whakarewaina te kapa haka i te tau 95, nō te 97 ka uru ki te whakataetae tuatahi mō tō mātou rōpū kapa haka. Nō reira, kei te takiwā, e, me pēnei, mangumangu pai ana aku pāhauhau i, i, i wērā tau, ana, kua pēnei ināianei, 17 tau pea e, e, e pātōtō ana. Āe, āe. E hoa, 17 tau koutou e pātōtō ana i te kua, i te kuaha, he aha ngā āhuatanga o te kapa i āta panonitia mō tēnei whakataetae i tuawhā mai ai koutou? Ā, ā, ki taku mōhio, ehara i te mea i, i, i tino rerekē ake, ā, engari nō tēnei wā, ko te kaupapa o te tū mō Pukehinahina te take, 150 tau, ā, ka eke i tēnei tau, tērā pakanga. Ā, nō reira, me, me kī rā pea, ā, nā te mea, ngā wairua o mātou matua, o mātou tūpuna, me te tautoko o te moana o Tauranga whānui. Nō reira, pēhea ngā whakaaro o te kapa i tēnei wā? Ā, he tika tonu kei runga tonu i a Tūranga Hākoakoa, kei ngā rangi e, e, e tārere haere ana, ā, me te mea nei, ko te, ko te, ā, te koanga ngākau, ā, ka, ka puta Matau hei kanohi mō te moana o Tauranga ki Ōtautahi a tērā tau. Kāre hoki e kore he mea nui tēnei ki te rohe o Tauranga Moana, nē rā, kia haere koutou o Tauranga Moana ki te whakakanohi i a Tauranga Moana ki Te Matatini. Tino. Ko te tino pūtake o tēnei rōpū o Tūtarakauika ki Rangataua, ā, ko tērā te take nui, ā, kia, kia puta te ihu, kia kitea, ā, he rohe, he kāinga, ko te kāinga tēnei o te haka, Ā, me pēnei te kōrero, te tau, ngā tau 60, ā, i a mātou tērā whakataetae ā-motu e kīia nei ko Te Matatini ināianei. Nō te tau 71 ka tonoa e Tōrahi o Te Arawa kia haria atu te kaupapa ki reira mō te tau 72, nā ka kīia ko tērā te, te tīmatatanga, nē, o Te Matatini. Nō reira, kua huri te ao, ā, kua uru atu anō ko te moana o Tauranga ki mua i te aroaro o te motu. E taku rangatira e Awanuiārangi, i aha rā koutou hei whakanui i tā koutou haere ki Te Matatini? I aha rā koutou i muri i te whakataetae a Mātaatua? Ā, ka mutu ko te mea tuatahi he tuku i ngā, i ngā whaka, ngā kupu whakamānawa, ā, ki te, ki ō mātou tūpuna, ā, ki te rohe whānui, ki te, ngā whānau, ā, ka mutu, e, me kī, e, torutoru noa iho pea ngā, ngā hāora moe mō te nuinga o te rōpū, ā, i taua pō rā. Ka rawe, ka rawe, koia kei a koutou. Nō reira, āhea tīmata ai ā koutou haratau mō Te Matatini 2015? Kua tīmata. Kua tīmata kē? Kua tīmata kē? Kua tīmata kē. E hoa, kāre kore ko koe tētahi o ngā kaitito i ngā kaupapa ka whakaaturia e koutou ki runga i te atamira ki Ōtautahi hei tērā tau. He aha te huarahi ka whāia e koe e oti ai i a koe ngā momo titonga mō tō rōpū? Ā, kua tuatahi ake rā, he, ko te huarahi i whāia e mātou i tēnei o ngā tū, ā, mō tēnei o ngā whakataetae, ā, arā, ko te whakatōpū i ō mātou whakaaro, ā, i ngā pūmanawa a tēnā, a tēnā, ā, kia ngao matariki ai te āhua, ā, o te waka me kī. Nō reira, ā, e titiro ana ki tērā, me, me te kaupapa e rite ana mō Ōtautahi. Nō reira, kua tīmata kē koutou ki te whakarōpū i a koutou, ki te tito i ā koutou kaupapa, ā koutou haka, waiata-ā-ringa, poi, ērā mea katoa? Ā, kāo, kei te titiro noa iho ki ngā tīkiti waka rererangi i tēnei wā. Akene pea, ko te whakahaere kaupapa kohi pūtea te mahi tuatahi, te mahi mātāmua, nē rā? Āe, nō reira, nō, nō reira, kei konei e pēnei ana ki te motu, ā, pēnā he, he paku aroha, te pito o te aroha, ā, tēnā, kei konei mātou. Kare kore, he tokomaha ngā uri o Tauranga Moana e mātakitake ana i a tāua e whakarongo ana ki wā tāua kōrero i tēnei wā. Ki te hiahia rātou ki te hono atu ki te rōpū, Tūtara Kauika, e pai ana tēnā ki a koe? Ka pūmau rānei koutou ki ngā, ngā tāngata nā rātou nei te mana o te rōpū i kawe ake i roto i te whakataetae ā Mātaatua i ngā rangi whakatā nei? Kei te puare a ngā tatau e hoa. Me, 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 me pēnei hoki taku, tā mātou mihi nui ki ngā rōpū kapa haka o te moana i tū i Te Rāhoroi, Te Aranga, Tūtarakauika, Kahurangi, ngā pakeke, Tokatū Moana, otirā ngā rōpū katoa i tū ki te tautoko me te kī atu, kei te puare ngā tatau. Kia ora rawa atu koe e hoa, e mihi ana ki a koutou o Tūtarakauika, kaua e wareware ki te tuku mai i taku tīhāte ki te reo tātaki nei. Āpōpō. Kia ora rawa atu koe. Awanuiārangi Black ngā mihi nui ki a koe e hoa. Tēnā koe e hoa. Kia ora rā.